Heddi ni'n mynd i edrych ar batrwm iaith blantos iawn. Ni'n mynd i edrych ar batrwm sydd yn sôn am ferched ac am fechgyn. Am ferch neu am fachgen. Heddi ni'n mynd i edrych ar mae ganddo fe a mae ganddi hi. Nawr, pan dwi'n sôn am mae ganddi hi, at bwy dwi'n cyfeirio? At ferch neu at fachgen? At ferch, sy'ch chi'n gwybod? Ac os mae'n gweud hi mewn y gair. Hi yn y gair, ie, da iawn ti, yn y frawddeg, ynddo fe. So, mae ganddo fe sydd gyda fi fan hyn, mae ganddo fe wallt brown. Mae hwnna'n wir amdano ti, Eli. Mae ganddo fe wallt brown. Gewch chi dro nawr, Phoebe Caerdy gynta. Mae ganddi hi fag mawr. Mae ganddi hi fag mawr. Bachgen neu merch, Phoebe? At ferch. At ferch, da iawn ti. Gwych. Eli, ti eisiau tro? Mae ganddo fe un chwaer. Mae ganddo fe un chwaer. Oes chwaer gyda ti, Eli? Nac oes, does dim chwaer gyda fi. Be sydd y ti ten? Brawd. Mae... Brawd gyda fi. Da iawn ti. Reit, Celyn, Caerdy nesaf de. Mae ganddi hi drwy'n hir. Mae ganddi hi drwy'n hir. Sym trwy'n hir dy ti, Celyn, oes e? Na. Mae ganddi hi drwy'n hir. Mae ganddi hi. Wyt ti'n gallu meddwl am frawddeg arall, Celyn, yn defnyddio mae ganddi hi? Mae ganddi hi... Mae ganddi hi teledu mawr. Mae ganddi hi... Deled. Deledu mawr. Mae yna dreiglad fyna, dos e? Da iawn ti. Elin, Caerdy nesa. Un bach ar ôl. Mae ganddo fe lygaid glas. Mae ganddo fe lygaid glas. At fachgen. Mae brawd gyda ti, yn dos? Oes, mae brawd da fi. Oes llygaid glas gyda Gwilym? Oes, mae lygaid glas da Gwilym. Mae... Llygaid glas da Gwilym. Llygaid glas gyda Gwilym. Da iawn ti. Gwych.